Kidip kobâsa, sorotot, Pak Um, es campur din Kak Hafid cè' la kara nyaman ongghu. Sorotot, sorotot, Pak Um. Sorotot, ta' iyâ, Dek? Ya, din Kakak Atil tadâ' kèya. Halo, halo, Tarètan. È bâjâ sèyang satèya. Cuaca ta' patè panas, ta' patè ondhem, sedang-sedang saja. Engko' entara nyellip kalapa èkaghâbâyâ soto karna bâdâ kompolan Burdah. Ya, agonceng ana' bâdâ Kak Atil bâtang binè, ya, bâdâ Dek Ilfa dhâddhi rèya sepeda èkaempaè lèbât dâteng ghi' suk-suk sè jhâlânna la cè' nyamanna tor mulus. Ya, bâdâ Ma' Risa bân Pa' Ji Sapi' parappa'na ajhuwâlân kue-kue. Mon sè bhuto kue langsung entar ka è adâ'na kon Ji Mimi, Tarètan. Ya, engko' napa' ka lân-jhâlân sè ka Masjid Agung Langgundi, Gending, Tarètan. Bâdâ tempat rowa, bâdâ neng è kanan jalan. Bâdâ toko la ji pas atanya tempat sellibâ kalapa. Neng sela-sela jârèya ternyata na'-kana' nèya pas ngala' es krim. Wuh, èkakan kan pas kobâsa sakalè. Kèng pas sayang ya, adè' apa tep-kettepan AC. Jârèya mon la marè èsellip kalapana bâjâr modâ, Tarètan, coma 3.000, Tarètan. Buya, Dek Ilfa. Es krim din Kakak wala tadâ', din Dek Ilfa wa ghi' bâdâ kèng ghunan. Wah, buh, nyaman, jhâringan pesenan nga' rèya cuacana pas ngakan es krim. Soltok, muam. Mon la marè ngakan es krim nga' jârèya engko' rèya pesenan entara mellè es campur legenda. Es campur legenda Kak Hafid sè lokasina bâdâ neng è adâ'na Bank BRI otabâ BPRS, Tarètan. Ya, mon kalian-kalian itu terro ngakana es campur ini sè makobâsaan, langsung entar ka tokona Kak Hafid otabâ bârungnga Kak Hafid. Ya, engko' langsung rè, engko' ta' tao rè cètana dâ' remma ya, HP temmo ètegghu'na kana'na apa bâdâna ya. Engko' kèng pas nga' rè video, Tarètan. Iyâ rè, paleppana ya. Wuh, paleppana rè bâdâ neng è dimma rè, sapa sè negghu' ongghuna ya, paleppana ya, paleppana. Arè engko' ngantos Kakak Atil entar ka emban ya neng Denpasar. Pas nantang binè mellè pentul. Èsoro Mbak Um. Tapè arèya ko' ta' tao carètana, HP-na pagghun odi' sè ètegghu', Tarètan. Kèng pasenan èsabâ' so-poso'aghi kabbhi bân ko' pas, Tarètan. Nah, ya la molè, Tarètan, pagghun lèbât neng è ghinggir, ama' è ghinggir. Neng è pèngghirra suk-suk ya bâdâ Dek Ilfa, wa. Arè ta' patè sabbhâr ya, Tarètan. La napa' ka tang roma, wa' romana, Tarètan. Jhâlânna bhâghus karna ghi' bhuru marè nyèccor sareng kalèbunna. Mator sakalangkong, Bapa' Kalèbun. Nga' rèya, Tarètan, wa' sè ghuring bhâbâng Mbak Um, tokang ghuring Mbak Um rèya, Tarètan. Langsung kita spill es campurnya Kak Hafid. Kita kocok dulu, guys. Ada es batunya, Pak. Es kelapanya. Ada es batunya. Coba ambil es batunya. Padâ nyerotot kèya, buh, nyaman ongghu, Lè', ongghuwân, Lè', nyaman ongghu, kobâsa es camporra din Kak Hafid iyâ, Lè', ya, sotot bân ko', Lè', cè' kobâsana, Lè', din Kakak Atil, ya, la, marè. Akhirèpon, saya mau berpamitan untuk kalian semua. Sampai jumpa di lain kesempatan. Oke, mantap, mantap betul. Dadah.